Okay, welcome everybody, אונז האלטן דא סימן רמ ד, סעיף ג'. אונז האלטן איין עמוד אונטערשטעלונג, אם ירצה השם. אזוי די ערשטע איז די צווייטע האלב אויב אונז געלונגען אריינצוריקן סעיף היי, סעיף היי איז אביסל more דארף מען צולייגן קאפ, so if anybody is listening on double whatever just twice as fast might have to מאך עס נארמאל סעיף היי. זאגט די הייליגע וואס וואס זיין וואס קען מען וואס קען זיין מיט לערנען היינט איז אזוי וואס וועט זיין אויב מענטש האט זאכן ספרים let's say וואס ער וויל פרינטן און ער האט מורא זיי זאלן עס פרינטן אויף שבת ער געט עס א גוי, אדער א מענטש האט any זאך וואס איז בפרהסיא, א מענטש האט א yacht, א שיף, און וויל זיך פאררעכטן, אדער א קאר, און אויב מען גייט צו פאר, וואס דאס איז גרויסע קולות, קען זיין, מען דארף וויסן ווען מען קען זיך פארלאזן אויף יענע קולות, איז נוגע ביי cleaning ladies, ביי maids, וואס די דין איז. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ג', רמ ד סעיף ג', אם בנו אינו יהודים לישראל בית בשבת, א גוי האט געבויט די הויז אין שבת באיסור, נכון להחמיר, שטייט נישט אז מען טאר נישט, ס'איז א נכון, ריכטיגע זאך, גיי נישט אריין אין דעם, ס'איז א גמרא מועד קטן, א גאנצע מעשה ווי מען האט געבויט טאקע באיסור, און די עולם האט מחמיר געווען די עולם איז נישט אריין אין יענע הויז. מי אם התנה ישראל עם אינו יהודי שלא לעשות לו מלאכה בשבת, אויב ער האט געמאכט א תנאי מיט אים ער זאל נישט בויען, און די contract האט מען געשריבן, בוי נישט אין שבת, ואינו יהודי עשאו בעל כרחך למהר להשלים מלאכתו אין לחוש. דעמאלטס קענסטו אריינגיין. הא? יא. דו האסט געזאגט ער זאל עס נישט טון, ער האט עס געטון, ער האט נישט געפאלגט, דעמאלטס קענסטו דארפן דארף מען נישט חושש זיין. זאגט דער הייליגער משנה ברורה סעיף קטן י ט, באיסור, היינו, שהי' בקבולת, ובתוך התחום, דהוא איסור רק משום מראית העין, א פאל בעצם איז עס מותר ווייל ס'איז בקבולת, נאר ס'איז דא פראבלעם פון מראית העין, דבאמת אדעתא דנפשיה עביד, כנל, אבל אם היה שכיר יום דמדינא אסור, יש בזה איסור מצד הדין בדיעבד, אויב ס'איז שכיר יום וואס דעמאלטס הייסט ער א ארבעט פאר דיך, דעמאלטס מן הדין איז עס אסור, נישט העלפן אפילו בדיעבד, ולא נכון בלבד, כך כתב המגן אברהם, דעמאלטס איז מן הדין שוין אסור וכן גם כן דעת הבח, לענין שכיר יום. וכן כתב חיי אדם שכיר יום אסור מדינא, וענין זה שהיא מילתא דפרהסיא, לא לעולם ולאחרים בדרך שיעשה, די דין איז אז פאר אים איז עס מותר אויף אייביג, טאר קיינמאל נישט אריינגיין אין דעם הויז, ולאחרים בדרך שיעשה און ווילאנג ס'נעמט צו בויען, לאמיר זאגן ס'איז געווען ער האט געבויט 12 שעה, 12 שעה וועט מען דארפן ווארטן. כמו שבכתב לקמן שין כ ה סעיף י ד. עיין שם. ויש מקילים, וואס שטייט דארט? דארט, בעצם מען דארף וויסן די הקדמה וואס מען רעדט דארט. דארט רעדט מען פון א פון א קבר. א גוי בויט א קבר אין שבת פאר א מת, און די דין איז אז די מת טאר קיינמאל נישט נוצן די זאך לעולם. עס איז דא צוויי וועגן זיי אפצולערנען יענע זאך, אדער ווייל יעדע זאך וואס איז בפרהסיא, אזוי לערנט די מגן אברהם, און דאס איז די ערשטע שיטה דא, אז יעדע זאך וואס איז בפרהסיא איז דא א איסור, ווייל ס'מאכט noise, יעדע איינער זעהט עס, איז די דין איז אז ס'ווערט אסור לו לעולם אויף אייביג, ויש מקילים, דאס איז די צווייטע שיטה, בכהאי גוונא אין אסור מדינא כי אם בכדי שיעשה, פארוואס? ווייל זיי האלטן אז דווקא דארט ביי קברים איז דא א איסור ווייל א קבר איז דא א בזיון המת אז יעדער איינער ווייסט אז זיין קבר האט מען געבויט אין שבת אבער יעדע אנדערע זאך אפילו עס איז בפרהסיא ווערט נישט אסור לעולם אויף אייביג נאר בכדי שיעשה ווילאנג ס'נעמט צו מאכן. שוין, זאגט די הייליגע סעיף קטן כ', איז געשטאנען דא אז נכון להחמיר אויב מען האט עס געבויט אין שבת, ואחרונים כתבו דבדיעבד יש לסמוך בקבלנות על דעת רבינו תם, אפילו מען האט נישט געברענגט רבינו תם א גאנצע צייט דא, למעשה אויף בדיעבד אז מען האט שוין געבויט קען מען זיך פארלאזן אויף שיטת רבינו תם און מותר לדור בו אפילו לעצמו, וואס ער האלט אז ס'נישט דא אז ס'נישט דא קיין פראבלעם פון מראית העין, איז אויב מען האט עס שוין געבויט קענסטו עס גיין אריינגיין וואוינען דארט, וכן בסיסת אבנים ותיקון קורות, וואס דאס איז געווען די פריערדיגע סעיף, ואם היה בקבלנות יש להתיר בדיעבד לשקם בבנין. שלא יכנסו, איז געשטאנען דא אז נכון להחמיר זאלסט נישט אריינגיין, לעולם, ואפילו אחרים איז עס אסור. אבל מכל מקום מותר ליהנות ממנו למוכרו לאינו יהודי. מען מעג הנאה האבן פון דעם צו פארקויפן פאר א גוי, so דא ווערט מען אביסל צומישט. האסט דאך פריער געזאגט אז מען פארלאזט זיך אויף דעם בדיעבד צו מותר, so די תירוץ איז פשוט, אז פריער רעדט מען אז בקיבולת, סעיף קטן כ' רעדט אז האסט געטון וואס א פאל וואס מן הדין איז עס מותר, מן הדין איז מותר נעמען אונז אן, מראית העין בדיעבד ביסטו מיקל ס'דא א שיטת רבינו תם. אונז אויף למעשה וואס אונז האלטן אז א שכיר יום איז א מן הדין איז עס אסור. פאר אונז וועט זיין נוגע למעשה, דאס איז די שער ציון סעיף קטן כ ד שמועסט דאס אויס, אז פאר אונז וועט זיין נוגע למעשה, אז אויב ער איז געווען א שכיר יום, ער האט געדינגען אויף די שעה אויף די טאג צו ארבעטן, איז דעמאלטס אויב למעשה האט מען געבויט, עט זיין אפילו בדיעבד מותר, אסור, I'm sorry, און דעמאלטס וועט ער נאר מעגן פארקויפן פאר א גוי, אזוי נאר אזוי האט ער מעגן הנאה האבן פון דעם. בעל כרחו איז געשטאנען דא אזוי, האט דער רמ"א געזאגט אז אויב ער האט געמאכט א תנאי, he did it the right way, ער איז געווען א צדיק, ער זאגט שרייבט אריין אין די זאך ארבעט נישט אויף שבת, און די גוי פייפט אים אן און די גוי האט יא געארבעט אין שבת, דעמאלטס אין לחש ער קען יא אריינגיין, בעל כרחו רוצה לומר שעבר על תנאו שהתנה עמו מקודם, על כן אין לו לחש לזה, דהיינו שאין צריך אפילו למחות לו עוד בעת שעושה המלאכה, ער דארף אפילו נישט מוחה זיין ווען כך מוכח במרדכי ורבינו ירוחם שהם מקור דין זה, שהביאו בית יוסף לקמן וחיים מוכח בביאור הגר"א. אז איינמאל דו האסט געטון וואס דו דארפסט טון, קענסט אפילו נישט מוחה זיין. ואין מגן אברהם שמפקפק מאוד בדין זה, כיוון שהוא מחובר, והוה מילתא בפרהסיא, עיקר חשדו רואים שלא ידעו שהתנה. ער זאגט, דער מגן אברהם טענה'ט, מענטשן זעהן ווי ער ווי ער בויט, און מענטשן ווייסן נישט אז דו האסט אפגעמאכט א תנאי, אז דו האסט געטון די ריכטיגע וועג, מענטשן וועלן מיינען דו לאזט אים און דו ביסט נישט מוחה. האלט ער עס א פראבלעם. וכן כתב אלי' רבה, וכן מסר באלי' רבה, נתקשה על עיקר הדין של המרדכי ועל כן אין להקל בזה אלא יראה למחות לו ולמנעו מפעולתו. די משנה ברורה בלייבט אז זאלסט מוחה זיין אפילו דו האסט געמאכט א תנאי מיט אים. האסט געמאכט א תנאי און ער פייפט דיך אן, איז אסור. און בעצם איז דאס זייער ענדליכע שאלה דא, און בעצם איך מיין מ'האט געדארפט מוחה זיין אפשר. איינער האט למעשה מוחה געווען דא אויף די בלאק איז געווען די וואך שבת איז געווען איינער וואס האט ס'איז געווען א ריזיגע landscaping crew געקומען שניידן ביי אים אין די אין זיין ביי אים אינדערהיים נישט ממש געבויט אבער געארבעט ביי אים און מ'האט געהאט געזאגט אז ביי אים אינדערהיים ביי יענעם אינדערהיים טאר מען נישט לאזן קיינמאל נישט ארבעטן אין שבת נישט קיין חילוק קיין וועג פון היתר ס'איז אייביג דא א פראבלעם. ס'ווען איינער האט אים געזאגט אז ער דארף מוחה זיין אויף זיי אז זיי זאלן נישט קומען נאכאמאל. כ'ווייס נישט צו יענער האט אפגעמאכט נישט אפגעמאכט, בקיצור מ'דארף טאר נישט לאזן. כתב אלי' רבה, ומכל מקום נראה ש. יא. יא, קיינער איז נישט דערהיים, קיינער איז נישט דערהיים. און בעצם ס'איז ווען ס'איז בקבלה, ס'איז מן הדין עס איז מותר. so בעצם וואס קומט אויס לכאורה וואס ס'שטייט דא אז בדיעבד, אפילו אז ער בויט ברבים, מ'זעט ער בויט דיין הויז, שטייט דא בדיעבד איז מותר. אבער אויב די מענטש איז דארט, פסק'נט די משנה ברורה. כתב אליה רבה, דמכל מקום, דא איז א אינטערעסאנטע דין, מכל מקום נראה שאין צריך ליתן לו מעות כדי שיפסיקו. אויב דו האסט געמאכט א תנאי, האסט נישט קיין חיוב צו געבן געלט, כיוון שבכך התנה מתחילה ונרצה לכך, ער האט אפגעמאכט אז ער וויל, אז ער גייט טאקע נישט קומען, אזוי ווי דו זאגסט אז ער איז געווען ביי דיך, האסטו געזאגט ער זאל נישט קומען ארבעטן ביי דיך, און ער קומט פייפט אן, ער קומט anyways, ווען דו ביסט נישט געווען אינדערהיים האסט נישט געכאפט. דארפסט אים נישט געבן קיין געלט אויב דו קומסט אן און דו זעסט עס כדי איבערצורעדן, ווייל ס'איז זייער נארמאל אז זאגן, העי, דו ווילסט איך זאל אוועקגיין, דעמאלטס באצאל מיך, ווייל איך פארליר געלט, ס'איז מיר ווערט צו שווער. די שאלה דארפסטו אים געבן געלט אדער נישט? זאגט ער, דו האסט גוט אפגעמאכט אין די ריכטיגע וועג, דארפסטו נישט געבן קיין געלט. המשמע מלשונו, דאם לא התנה מתחילה, אין די במחאתו בלבד, אלא צריך לפזר מעותיו כדי שיפסקו. ונראה שטעמא דפשט, הוה ליה להתנות מתחילה וצריך עיון לדינא אויב למעשה טאקע דארף מען געבן צו נישט. ער זאגט צו משמעות פון די אלי' רבה איז אז ווייל דו האסט געטון ריכטיג האסט האסט געמאכט א תנאי, אבער א פאל ווי א מענטש מאכט נישט קיין תנאי, ער האט נישט געכאפט אז מען דארף אפמאכן א תנאי, און די מענטש ער זעט אז ס'קומט אים ארבעט עס אין שבת, און די איינציגסטע וועג וויאזוי אים אוועקצושיקן איז נאר דורך עס אים כאילו געבן געלט און זאגן אז ער פארלירט געלט אויף דעם, ער דארף אוועקגיין, אזוי וועט ער זיך נאר בארואיגן נאר אזוי וועט ער אוועקגיין, עס קען זיין מען דארף אים געבן געלט, ער בלייבט אבער צריך עיון. ס'איז דא עפעס א ביאור הלכה אויף דעם, we'll go ווייטער but for now. זאגט די הייליגע סעיף ד'. מלאכת בפרהסיא, אפילו מטלטלין כגון ספינה הידועה לישראל, א מענטש האט א יאכט, א מענטש האט א שיף, יעדער איינער ווייסט דאס איז זיין fancy boat, איז דינו כמו מלאכת מחובר, האט א דין אזוי ווי א מחובר, ווייל ס'ווערט אזא בפרהסיא'דיגע זאך, ס'ווערט א באוויסטע זאך. זאגט די משנה ברורה כ"ג, הידוע לישראל, אין מיירי שעושה אותו ברשות ישראל, ס'רעדט נישט דא אז ער פיקסט די boat אויף די back yard פון די איד, דאי הכי אפילו היה דינו רק כמטלטלין דעלמא, אפילו ס'לעצט איז נישט קיין פרהסיא'דיגע זאך, גם כן הוא אסור מוכיח בסימן רנ"ב. סעיף ב', ביי דיך אינדערהיים טאר מען גארנישט אפילו קיין מטלטלין, קען נישט fix ן דיין bike אפילו, דארף די מטלטלין מסור אם עושה עושה ברשות ישראל, און למעלה שלא בביתו, אפילו נישט בביתו, ווייל ס'איז בפרהסיא, איז א פראבלעם. ועיין מגן אברהם, שער אחרונים, דווקא אם עושה את הספינה במקום גלוי מפורסם. דווקא אבער דארף אבער זיין אין א פלאץ ווי מענטשן קענען זען. דאם בצנעה, אויב ער fix ט דיין boat, און כ'ווייס אין א backyard וואס קיינער קען נישט קוקן אפילו דארט, אין להחמיר בה כדמוכיח בסימן רנ ב' סעיף ג', אז אויב ס'איז באהאלטן, אויב ס'איז א מקום צנעה הייסט עס נישט אז אפילו ס'איז א פרהסיה'דיגע זאך. איז וועגן דעם די שאלה וואס מ'האט פריער געזאגט, איינער וואס האט let's say א ספר, און ער איז חושש אז דער מענטש גייט עס טון אין שבת, right? צו ער מעג צו ער מעג געבן זיין printing ספר אויף שבת, איז דא א גרויסע רעדעריי אויף דעם, איז דא וואס אסאך וואס ווילן עס צוגלייכן צו די סעיף, און זיי טענה'ן אז אויב ס'איז א באהאלטענע זאך, אפילו מ'קען זען ס'איז פון א איד, אבער ס'איז באהאלטן, קיינער זעט נישט, קיינער ווייסט, נאר די פאר גוים וואס איז דא דארט, הא? יא. עס דאס האלט אז מ'מעג. ס'דא מיין איך שרייבן אז מ'זאל נישט גיין, מ'זאל נישט, איך ווייס וואס. ס'דא וואס האבן מקפיד מיין איך אז special אין ארץ ישראל ספרים דארף מען משוגע מקפיד זיין, און אויב מ'האט א חשש טאר מען עס נישט אריינגעבן. okay, ווייל דארט הער איך ווייל דארט איז בעצם אידן. אבער אין גוים איז לכאורה איז עס דומה צו דעם. איך מיין אז די תשובת בנין ציון ברענגט ברענגט א ראיה פון דא און ער האלט אזוי אז ס'איז טאקע מותר אזא מין זאך. Today there's a lot of people that they they מ'קען ספרים דורך I don't know what it's called I think they do it through Amazon there's a way to קענסט אויף שיקן בקיצור online כ'ווייס נישט פונקטליך צו דווקא Amazon צו דאס אסאך אלטע ספרים or whatever it is if you געב איט קענסט עס באקומען דורך Hebrew Books און די אלע מיני וועגן and you send it to somebody יענער שיקט דיך קענסט עס hard paper like ווייכע paper like this כאילו אזא soft cover אדער hard cover, איך האב שוין געזען איינער, איך קען איינער וואס טוט עס אסאך, איך מיין ער טוט עס אן Amazon, I'm not sure, but ער האט שוין ארויסגעגעבן א ספר אזוי אמאל. קיצור, so ס'איז דא אסאך let's say די אזא מין זאך, דו ווייסט נישט ווען וואס ווי איינער גייט טון, אפילו דו האלטסט ער גייט עס טון אין שבת, איז דא אסאך וואס האלטן אז ס'איז נישט קיין פראבלעם. זאגט די הייליגע סעיף היי. ער קען עס טון anytime, נישט נאר שבת. יא, ער קען עס טון עווערי, אבער אפילו אפילו ער ווייסט לאמיר זאגן ער גייט עס טון אין שבת. אה, לייגסט אריין mail mailbox פרייטאג, דו ווייסט ער גייט עס אויפ pick ן שבת. יא. איז דארט, מ'גייט מיט שוין רעדן פון דעם, אבער ס'איז בעצם ביסטו גערעכט. ס'איז זיכער בעצם די הלכה פאר sure you're right, די שאלה איז נאר איז דא וואס האלטן אז ווען you pick up let's say, ווענדט זיך ווי דו וואוינסט, אויב דו וואוינסט let's say אין א פלאץ ווי דו מאכסט א גרויסע mailbox, פאקסט עס אריין ער קומט ווען ער וויל, האסט אים נישט געבעטן, האסט נישט געזאגט, קיינער ווייסט נישט, that's for sure איז א private מענטש לעצט וואס האט מער אין אזעלכע געגנטער ווי you have to pick up די flag, עס קען זיין כאילו דו זאגסט אים קום ווייל דו ווייסט ער איז דא, דאס האלט מן העיקר מן הדין איז זיכער נישט קיין פראבלעם, ס'איז דא וואס האלטן מיין איך אז לכתחילה זאל עס א מענטש פרובירן אפשר נישט צו טון. בקיצור אויב ס'איז זיכער דא צייט פרייטאג אויפצו pick ן און דו ווייסט ער קען קומען פרייטאג דעמאלטס אויך, דעמאלטס איז זיכער גוט, יא. יא, די שאלה איז אויב דו ווייסט אז ער טוט עס נאר אויף שבת, הא? ער pick ט אויף פרייטאג און ווער pick ט נאר פרייטאג deliver ט שבת? יא. so מ'גייט רעדן אויב ס'איז דא צייט ער זאל עס טון, דאס איז זיכער דא א היתר, יא. אדער אויך דו בעטסט אים נישט און ער גייט אים נישט אן, ווען דו deliver סט עס, מעגסטו. so וואס איז let's say guy has a car, right? דאס האט מען שוין גערעדט. אבער דא קומט עס אריין זייער שטארק. א מענטש האט א קאר, יעצט אויב מ'זעט אויף די קאר אז ס'איז זיינס, ס'שטייט אויף דעם אז ס'איז זיינס, דאס הייסט ווייטער מלאכת פרהסיא. אבער אויב קיינער זעט נישט קלאר אז ס'איז זיינס, איז נישט קיין פראבלעם. זאגט די הייליגע מחבר סעיף קטן ה, סעיף ה, let's start כאטש.